Den drëtte September war zu Lasauvage e bëssi méi lass. Um History Vehicles haten d'Oldtimer-Fans vill ze kucken. Mat gudder Musek an ville Stänn konnten d'Leni an ech eisen Dag do verbréngen. Fir méi iwwer déi ausgestallten Autoen ze léieren, hu mir mam Club Bus 34 geschwat. Kënnt der eis bësse méi iwwer de Veräin zielen? Also de Veräin, de Veräin ass 1995 gegrënnt ginn. Dee Bus do, deen ass vun 1959 bis 1977 um Escher TICE-Réseau gefuer, Schülerween, d'Aarbechter an alles. 77 gudde Veräinen an déi hunn e gehalen, bis en net méi duerch Sandweiler gaangen ass, ne, an wéi en do ass e lénks a riets higestallt ginn, ne, en ass versuergt ginn. 95 sollt e verschrott ginn, an well ech de jo de Won kannt hunn och, ne, a well ech och Chauffer da am TICE war, do hunn ech, de Mescher Tram, ne, wéi wéi mir ëmmer soen, ne, do hunn ech gesot, da hunn ech bei eis da gefrot, komm mir huelen en zeréck, dann maache mer en an d'Rei. An da fuere mer do mat den Hochzäiten, Konveniaten, jee wat esou ufält, esou duerch d'Ländchen an hei an do. An dat ass och gaang. 95 ass de Fräi gegrënnt ginn, Abrëll 95, geschwënn 30 Joer feiere mer. Voilà, elo si mer hei am Bus, ne. Mir hunn hei elo 32 Sëtzplazen, mam Chauffer 33. Méi kënnen mer hautdesdaags net méi fueren. Mee an der Zäit, wéi en nach am Betrib war, sinn awer 107 Leit hei eragaangen, ne, op de Schülerween, Schülertransporten an esou zum Schluss, ne. Déi sinn alleguerten ouni Staangen, d'Leit hu sech hei ugepaakt, ne. Wéi gesot, et ass och alles hei nei gemaach ginn, esou dass mer kon kënnen iwwerall fueren an hei an do. Wéi laang dauert dat eigentlech fir esou e Festival ze organiséieren an wéi vill geet do eigentlech dran an de Planning? Also et ass esou, wa mer moar fäerdeg sinn, wa mer erëm geraumt hunn, dann hu mer déi Woch drop scho praktesch eng Sitzung, wou et erëm ustart. Et brauch ee praktesch e ganzt Joer fir dat heiten ze organiséieren, well et si jo Sponsoren ze sichen, et sinn eng ganz Rei vu praktesch organisationnell Punkten ze reegelen an dat dat geschitt net den Dag virdrun an och net de Mount virdrun, dat muss schonn alles stoen. Fuert Dir dann och esou en alen Auto? Jo, mir hunn och deen een oder aneren Oldtimer, géif ech elo mol soen. Ouni, mir ginn elo net prezis, wéi vill et der sinn, mee mir hunn der, mir kënne matmaachen. Mär hunn der zesumme genuch. Nee, leider net. Jo, ech hunn eng Renault 4, Baujoer 1986. A wéi fannt der dann d'Initiativ vun dësem Autofestival? Ech fannt mega cool, also bis elo sinn ech bal all Joer gaangen, och fréier wou ech méi jonk war. Ech fonnt gutt, ech fonnt mega hei. Ech war zwar nach näischt kucken, mee et ass mega. Et ass eng gutt Idee fir emol nei Iddien ze kréien a fir emol ze gesinn wat et esou gëtt um Marché eben. Net nëmme konnte mir vu flotten Autoe profitéieren, mee och vu leckerem Iessen a live Musek.